الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما والحقنا بالصالحين. ويختار لكل واحد ما يليق به, dan memilih ia bagi tiep-tiep yang seorang akan barang-barang yang layak dengannya. Jadi, sidroe peumimpin nyang geupiléh pekerja-pekerja nyang layak masing-masing, nyang punya kapasitas masing-masing. Nyang beuna peumimpin nyang mampu geupiléh ureuëng untuk keureuja uroh ata keupeuntengan ureuëng ramé bunoe. ويعاري النصف في أخذ الخراج وإعطائه, dan geujaga ia akan pembagian pada mengambil kharaj dan memberinya kharaj. Ha, lheueh nyan geupimpin lom bak cara cok, dibna cok, pajan cok. Óh lheueh nyan cara bagi, dibna bagi, pajan bagi, nyan tugaih ureuëng nyan. Nyoe geupeugah proses terjadi negara, terjadi pemimpin, terjadi bermacam kesibukan dunia. واستعمال الجند في الحرب, dan geujaga lom pada pakai tentera pada peperangan. Ha, untuk bak cara geupakai tentera, pajan masa tentera nyoe geupakai, peue geuyue, pakiban peurintah geuh nyan, nyang geuatô lé geuh nyan, geuatô lé peumimpin. وتوزيع أسلحتهم, dan bagi segala senjata mereka itu, keu soe geujok senjata, tukang uroh senjata, dan sebagainya. وتعيين جهة الحرب, dan peuta'yin jihat peperangan. Ho muprang, soe nyang peureulée prang, pajan piôh, pajan bangkét muprang, nyan pih peureulée peumimpin. ونصب الأمير, dan geuangkat para gubernur-gubernur, amir nyan adalah pemimpin di bawah raja. والقائد, dan panglima di ateueh tiep-tiep peureté daripada mereka itu. إلى غير ذلك, kepada laén demikian daripada segala kerjaan raja. Ha, jadi ubena keureuja raja nyang keuh lagée nyan teujadi proses jih. Dudoe deuh masalah laén, peubuet peue laén, masalah jih pih na peureulée tangani, ka payah uroh lom. Timoh bermacam-macam kegiatan, bermacam-macam aktivitas yang butuh kepada pekerja-pekerja yang peureulée diurus oleh pemimpin di raja. Panyang kaju meunan-meunan dum. Kheun jilée, فيحدث من ذلك بعض الجند الذين هم أهل الصلاح، وبعض الملك الذي يراقبهم بالعين الكالئة، ويدبرهم الحاجة إلى الكتاب والخزان والحساب والجبة والعمال. ثم هؤلاء أيضا يحتاج إلى معيشة. Maka terjadi daripada demikian setelah tentera alladzi mereka itu, itu ahli salah, ahli senjata, dan setelah raja alladzi yang mengurus ia akan mereka itu dengan pandangan yang cerdas dan mengatur ia akan mereka itu. Oleh peue terjadi? Oleh hajat kepada kutab, sekretaris, tukang teumuléh, tukang keubah data, wal khazan, bendahara, tukang keubah nyang geupeusapat bunoe mandum untuk gaji, harta-harta nyan mandum, penjaga-penjaga gudang, wal hisab, dan tukang hitung, awak audit, wal jabbah, dan ureuëng nyang mengatur untuk peuteubiet nyang ata nyan mandum bagi-bagi, wal ummal, dan pegawai-pegawai. ثم هؤلاء أيضا يحتاجون إلى معيشة. Kemudian mereka itu nyang ureuëng keureuja-keureuja nyan mandum, sekretaris macam, pegawai-pegawai nyan mandum, berhajat mereka itu kepada kehidupan. Awaknyan kan peureulée kehidupan cit. Watée tapakai ureuëng, jih pih peureulée gaji lom. Untuk bi-bi gaji keu gob, jih pih ada gaji. Ureuëng nyang mita-mita pangkai untuk gaji, pih ada gaji cit lom. Ka nyo? Ka lom. ولا يمكنهم الاشتغال بالحرف. Dan hana mungkin akan mereka itu sibuk dengan kerjaan droe. Ya, kerja laén, teuma kerja nyoe. Sementara jih ka ipakai watée dan teunaga jih keunan. فتحدث الحاجة إلى مال الفرع مع مال الأصل. Maka terjadilah hajat kepada harta yang furu' beserta harta asal. Dan dianya dinamakan dengan furu' kharaj. Ha, furu' daripada kharaj. Jadi keuneuk lheueh buet dari bunoe nyang peureulée keudeh payah weuek lom untuk kepentingan nyoe. Jadi furu' dari deh teubiet keunoe lom. Ha, péng furu' meunyoe istilah jameun furu' kharaj, furu' pajak. وعند هذا يكون الناس, dan ketika ini adalah manusia pada segala kerjaan itu lhée segala peureté. Keuneuk lheueh buet watée tabagi manusia dalam keulompok, jeuet keu lhée boh keulompok. Watée lagée nyan, watée ka teujadi urus-meungurus orang banyak, watée ka teujadi siasah, maka teubagi manusia keupada lhée boh. Nah, nyan mungkin nyoe untuk masa jameun. Masa inoe hana jiôh-jiôh beda cit. Al-fallahun, ureuëng produksi pertanian. War-ru'ah, peternakan. Wal muhtarifun, dan ureuëng peukeureuja. Meunyoe jih ureuëng produksi, meunyoe muhtarifun, nyan ureuëng peukeureuja, keureuja tukang. Nyan saboh keulompok. Keulompok itu meunoe aju. Peungusaha. Takheun peungusaha, peue mantong nyang ureuëng na usaha geuh. Jak u blang, jak u glé, jak u laôt, meutukang. Jadi, mandum-mandum ureuëng nyan ureuëng beukeureuja, ureuëng nyang beuproduksi. Watsaniyah al-jundiyah al-hummah bisuyuf. Yang kedua, tentara yang menjaga dengan senjata, dengan pedang. Kelompok saboh teuk, kelompok keamanan. Jih pekerja, nyoe keamanan. Watsalisah al-mutaraddidun bainat taifataini fil akhdhi wal ita. Wa humul ummal wal jubbah wa amsaluhum. Nyang keulhée, ureuëng nyang pulang pergi di antara dua boh peureuté pada mengambil dan memberi, dan mereka itu untuk pegawai-pegawai, wal jubbah, pegawai di mana jih, dan umpama-umpama mereka itu. Jadi, lhée boh peureuté. Na peureuté nyang keureuja-keureuja jak u blang, usaha nyoe, usaha jih keudroe, nyan saboh teuk. Saboh teuk ureuëng peuaman, itu geukheun aparat keamanan. Tentera, polisi. Nyang keulhée, nyang uroh-uroh nyan. Ya. Ba péng ureuëng jih jak jok keudeh nyan. Tahideh geuolah jak jok keudeh untuk bagi-bagi nyan keu nyan ureuëng nyang uroh nanggroe. Hai na peumimpin ni, peumimpin nyang jok peugawai. Nyan bagian tukang uroh dua boh pihak bunoe. Lheueh geupeuaman, lheueh nyan produksi. Nyang saboh teuk dang bak teungoh. Nyan ban, dang bak teungoh nyan. Cok keunoe, jok keudeh, cok keudeh, jok keunoe ka. Meunyoe hana sagoe jih, tarek sagoe jih. Nyan. Nyan tugaih. Nah, hinan nyang teujadi masalah. Bak geutarek, ata gob neujok keu gob, cok keudroe geuh. Ya, inan keuh ka korupsi ka. Padahai nyan tugaih amanah. Pi dudoe ka mubalek nyang keuh nan karena hana adil jih laén masalah. Pokok jih lagée nyan lah teujadi. Meunyoe gét ka gét, meunyoe hana gét ka hana gét. Fanzur kaifa ibtadal amru min hajatil qut wal malbas wal maskan wa ila madza intaha. Maka tilik olehmu bagaimana mulai urusan daripada hajat kemakanan dan pakaian dan tempat, dan kepada apa habis ia. Ha, nyan nyang peureulée nyang iti keuneuk peugah bak geutanyoe. Pat mulai phon ata nyan? Phon hideh bak hajat mita makanan, keubutuhan teumpat, keubutuhan watée hinan meuhajat-hajat teujadi beumacam proses-proses trok bak payah beuna teuntra-teuntra. Mandum mulai phon bak mita eumpeuen, bak menghasilkan kebutuhan makan, menghasilkan kebutuhan tempat, menghasilkan kebutuhan pakaian, maka terjadilah hal yang hana habéh-habéh. Hinan muprang, hinan macam-macam dum. Nah, hinan mupaki. Padahai phon ideh, bak urusan mita eumpeuen hai phon. Tapi sudah berkembang, berproses, sehingga terjadi hal-hal yang lain yang hana batas. Wa hakadha umurud dunya, la yuftahu minha babun illa wa yanfatihu bisababihi abwabun akhar. Dan seperti demikianlah segala urusan dunia yang tidak dibukakan daripadanya urusan dunia akan satu pintu, illa wa yanfatihu bisababihi abwabun akhar, kecuali padahal terbuka dengan sebabnya oleh beberapa pintu yang lain. Meunanlah urusan donya. Tiep saboh pintoe teubuka, saboh masalah tatangani, taterjun, nyan teubuka beumacam masalah laén nyang peureulée talakukan. Habéh-habéh, bék tapike sipu sagai. Asai ka tatamong saboh urusan, nyan ka meurusan pulé. Ha, takheun sipu sagai. Takheun mantong nyoe tajak magun. Sipu sagai. Óh lheueh nyan ka urusan beulangong, ka urusan kompor, ka urusan gas, ya. Lheueh nyan bak urusan gas, ka tan gas. Ka payah bloe, ka urosan péng. Ha, watée ka meuurosan keu péng, ka taseumike lom kiban cara tamita péng. Nyang meunan? Bak tajak mita péng inan, ka tapeubuet peue laén lom, nyang lagée nyan lom meusambong. Habéh jih. Tipu mantong. Bék tapike nyang tipu nyan, nyang keu tipu sagai. Meusambong-sambong ju keudroe mandum. Cuma tanyoe hana tabayang. Hana tabayang meunan. Hah? Tapike tipu sagai. Dia hana masalah tipu pih. Banyoe nyang paih tameukat. Nya, ka tameukat. Phon ilée pangkai. Ka mita pangkai. Nyang seumike keu pangkai. Nyang gohlom lagot, nyang gohlom tameukat nyan. Eh? Oh, lheueh nyan ka tamita pangkai. Nyan kan keunan ju. Oh, nyang na pangkai, hai pangkai, na lampôh. Ada payah peubloe lampôh. Ka gadôh lampôh di saboh. Nyan na tinggai di kayue lampôh. Nyang ka gadôh ka pasti lé, nyang laba gohlom. Ka meukat. Lé nyang ka hitin lagot. Ya, ka masalah lom. Lheueh nyan, teungoh-teungoh tameukat ka keudroe tameukat. Ka tapakai ureuëng laén. Ka ipeungeut. Ya. Ada kala ka meunan, lé tôk ngon buka keudè. Ka masalah lom, ka sakét ulée lom. Nyang keu meunan-meunan sambong-sambong. Ban tameukat ka lagot. Lé peugah nyoe han sép pangkai, meunyoe peureulée beuleu laba, beutamah pangkai lom, ka teumike keu pangkai lom. Ka ilôn hana peue-peue jeh. Na aduen teumpat kulakée bantu. Ka susah ya aduen lom, ka trok adoe. Alah, aduen hai nyoe ka kumuka ilôn nyoe bantu. Ka susah geuh nyan lom. Kan? Pak geumita lom keuneuk geudroe hana sép, keudeh payah geujok lom. Bah hana geujok. Rugoe kaya. Ka rugoe kaya lom. Ah, karu lom. Padahai keudroe han sép geuh nyan. Mai pike sagai goe. Ka beungéh ureuëng laén. Ka lheueh tamah pangkai. Nyang pangkai nyan mutang. Peureulée tamah laba. Lheueh meutamah laba, habéh keu bayeue utang. Keu lheueh buet teuta-eu lom, han sép lom. Ureuëng nyan sang ka sép. Dudoe ka deuh peue laén, barô paih beuna watée nyan lom. Ujong buet peue? Teujeubak dalam buet, meunyoe geutanyoe meukat nyan contoh. Meukat peureulée laba. Untuk peureulée laba beuna, jadi pangkai nyan keupeue mangat na laba nyan keupeue? Untuk tamah pangkai lom nanti. Tamah pangkai lom. Pajan piôh tamah pangkai nyan? Hana piôh. Nyoe beureukat hana geumeukat. Teutatanyong péng na sajan. Nyoe ka meuli meukat ka geupeugah han sép péng. Ya. Beudeh ka meutamah le. Ka rupa jih. Ha. Iga nyan ka teungoh geuseumike keu tamah laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba. Ha. Nyang mita eumpeuen lagée nyan cit. Keupeue pajoh makanan teungku mangat teuga. Keupeue teuga? Untuk cari makan. Ya. Jadi, tenaga untuk cari makan, cari makan untuk dapat makan, makan untuk tenaga, untuk kekuatan, kekuatan untuk cari, ya, makan untuk kekuatan, kekuatan untuk makan, makan untuk kekuatan, kuat untuk makan, makan untuk kuat, kuat untuk makan. Ya, benar? Ya. Jak u blang. Na peue tapajoh? Keupeue tapajoh? Meu'ét tajak u blang lom. Manjak u blang nyan lom keupeue untuk na peue tapajoh lom. Nyan kan teujadi keudroe nyan. Meunyoe tanyoe gadôh keusadaran nyang keu ata nyan sabe taseumike. Akhé jih teubeuleugu lagée nyan. Dudoe ka jameun kumita seunang, hana goe seunang. Susah sabe-sabe. Eh? Taneuk mita seunang bak laba, meurumpok susah bak han sép pangkai. Ya, bu, ya, bu, bayar dia sudah mita laba, kan? Dudoe ka teujeubak sabe susah han sép pangkai. Nyan bék lé susah utang hana ibayeue. Utang gob bak tanyoe hana ibayeue, utang geutanyoe han ék tabayeue. Nyang keu meunan keuhidupan. Meunyoe deuek teuh. Jadi watée lagée nyan nyang keu hinan peureulée iéleumé. Bék sampai deuek. Hah? Memang beutôi. Nyoe ureuëng meukat, laba keu pangkai, pangkai keu laba, laba keu pangkai, pangkai keu laba. Teutapi bék maté angén inan. Memang sabe itimoh keinginan watée nyan, watée nyan, tapi harôh ko. Ah, jeuet éh noe mantong. Hah? Ha. Bék sampai korban pikiran dan teunaga hanya untuk atra nyan. Tuwoe keu naseb masa depan droe teuh, tuwoe keu akhirat, tuwoe keu dosa, tuwoe keu kuburan, tuwoe atra nyan mandum-mandum. Nyang na lam ulée laba keu pangkai, pangkai keu laba. Meunan cit cari makan untuk kuat, kuat untuk cari, keupeue neupajoh makanan? Untuk teunaga. Keupeue teunaga? Untuk mita makanan. Keupeue makanan? Untuk mita teunaga. Keupeue teunaga? Untuk mita makanan. Sehingga taeu teuk nyan nyang meupike sabe-sabe, ka bahaya. Meunyoe bit tapeuseutôt, habéh-habéh. Nyang ka pasti habéh umu. Ya, umu habéh laju jih. Ha? Ha, thèe-thèe ka tuha teuh. Ha, thèe-thèe ka toe aju-aju. Tapike, ureueng manyak geupike droe geuh manyak, sabe-sabe mantong. Thèe-thèe ka tuha. Ha, gob eu sagai, ka tuha jih gob. Droe geupike manyak mantong. Ha? Nyang geujak, "Fanzur," pikir olehmu, bagaimana mulai urusan daripada hajat makan, pakaian, dan tempat, dan kepada maza intaha, apa penghabisannya, ujong jih peue. Nyan ék tajaweueb, ho ujong. Nyang geuyue reunong, geuyue teumike. Nah, jadi tanyoe meunoe, watèe teumike sadar teuh. Nyoe peue ka ilong. Sehingga bak tapike-pike keunan, ladôm bak pike peubuet tan, pike-pike keudroe geuh. Ha, ya, ya, bila, ya, saboh masalah ya. Nyang peubuet ladôm lheueh pike na peubuet. Ladôm pike mantong hana peubuet. Pakon hana neubuet droe, teungoh kupike, pat kumita péng. Teungoh kupike, ya. Mon pakon hana seumayang-seumayang keudroe, keu nyoe teungoh kupike, pat kumita péng. Mon pakon tinggai seumayang tadi, tinggai buet-buet tadi, pat teungoh pike keunan. Mana? Hai teungoh kupike. Keu buet nyang tapike tan, nyang jeuet tapeubuet hana meumanfaat sapeue. Udah pike-pike keudroe. Pike-pike tan hana. Padahai, na nyang jeuet tapeubuet nyang leubeh beuruntung, hana tem peubuet. Baru tapike tan hana. Nyan ka salah. Keuneuk pungo teuma tateumike benda. Dudoe kai tanyoe keucewa, han trok cita-cita. Gak-gak, puhu cita-cita, ada, ada. Padahai dalam saat nyan na sesuatu nyang paleng berharga, taibadat, tamita ileumèe, taberzikir, nyang cukup beuruntung nyoe. Tapi hana. Hana tapeubuet nyan, pakon teungoh pike pat kumita péng. Ya dah jadi. Keuneuk leubeh dia dah teupeu pi. Nyang keujôh leugoe nyang meunan. Nyan bak tapike ureueng jih ka seunang. Piôh deungoe. Cia eu susah ureueng seunang nyan ilèe, tatheun nyoe. Keujeuet meunyoe na ureueng tanyong, "Na hawa keu seunang?" Hawa. Siap theun susah? Nyan siap jeuet. Éh na ék theun susah, nyang keu éh nan seunang. Hah? Hak meunurot hék. Maméh meunurot phét. Bèk pike gampang. Ka sunnatullah. Boh donya, boh akhirat, Allah dalam meuhasilkan sesuatu neupeugah sabab. Dunia meunan cit na sabab. Meunyoe geutanyoe ureueng han ék theun susah, han teunang. Dan han tatem theun susah, susah sabe-sabe. Geu ureueng yo keu hék. Ku yo keu hék nyan. Teuingat keu hék tu yo. Nyan insya Allah akan hék untuk selama-lama jih. Dan leubeh hék daripada theun hék nyan sendiri. Arti jih, beban akibat resiko beu-o nyan leubeh beuban dari tatheun hék untuk meudapat hak. Hebat ureueng jameun bak ék theun hék. Seunang ngon theun hék kan? Nyan seubeuna jih. Sika meunan Allah neupeugah. Wa hakadza tatanahi ila ghairi haddin mahsurin, ka'annaha hawiyatun la nihayata li umqiha. Demikianlah penghabisan kepada tiada batas yang dihasarkan, seolah-olah dia itu neraka yang hawiyah yang tiada penghabisan bagi dalamnya. Jadi meunanlah lagée hana penghabisan, lagée neraka hawiyah, habéh-habéh han trok-trok punggong deh. Nyoe rhot-rhot aju-aju, hana pungo pui lé ka rhot nyoe, hana meuteun-meuteun, ya. Aju-aju rhot uyueb. Uyueb nyan pih hana trok-trok uyueb. Lagée neuraka Hawiyah peugah, la nihayata li unuqiha. Meunan lah urusan dunia. Meunyoe bit tapeuturot, hana habéh beuh. Pajan habéh, tabatasi. Batasi. Jinoe nyoe ka jeuet nyoe. Leubeh bak hana piôh ureuëng garu gatai kan? Woh watée tagaru, gatai laju-laju lah, makin tagaru, makin mangat, makin gatai laju-laju, makin luka laju-laju, tagaru lom hana piôh-piôh. Meunyoe bit tapeuturot, iban cit batasi. Atur. Man waqa'a fi mahwatin minha saqata minha ila ukhra. Siapa yang jatuh pada tempat jatuh daripadanya hawiyah, gugur ia daripadanya kepada yang lain. Jadi, peugah meunoe, neuraka hawiyah nyan, watée rhot, geudum rhot ka trok, lheueh nyan dari hinan pancak rhot lom u yup lom. U yup lah, hana piôh-piôh, geudum meutheun pak rhot lom u yup lom, u yup laju-laju, u yup laju-laju. Nyang keu meunan hana habéh-habéh. Sabab lheueh nyoe najih, lheueh jih najih lom, hana habéh ha? Habéh. Hai sabé takheun sigoe sagai. Ya. Hai sabé-sabé sigoe jih. Nyoe kali nyoe kujak u blang sigoe. Lheueh panen nyoe pih sigoe teuk. Ya, lheueh nyan sigoe teuk lom. Lheueh nyan sigoe teuk lom. Sabab meuhajat habéh lah. Meuhajat habéh-habéh. Meusambong-sambong, meusambong-sambong urusan. Wa hakadha 'alat tawali. Dan demikian di ateueh beriring-iring. Fa hadza hiyal hirfu was sana'at. Maka ini dianya itu hirfu, kerja tubuh, was sana'at, bermacam kerjaan-kerjaan yang lain yang membutuhkan kepada pembantu dan alat. Illa annaha la tatimmu illa bil amwal wal alat. Kecuali bahwa sungguhnya buet dan kerja tidak sempurna ia kecuali dengan harta dan alat. Untuk mangat paih kerja nyan dan atra nyan mandum-mandum, segala macam aktivitas nyan han sempurna kecuali beuna harta dan beuna alat. Ka jeuet nyan.